Hello, mienh muoz aac, baengh orn yietc zungv oc. Ih hnoi naaiv se Janx nyei 3 hlaax 26, 2023. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz mbuo lomh nzoih zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih muangx waac, muangx nzung, muangx gouv la'haaix. Ih hnoi se lengc jeiv nyei duqv tengx naaiv bungx Lai Fouv Dorc fungx ninh nyei waac, ninh nyei gouv la'haaix faaux naaiv oc. Duqv zipv ninh nyei รายการ da'lauh aqv. Janx nyei 3 hlaax 17, 2023 muoz duqv zipv daaih. Yaac mv duqv qangx gapv nor, ih hnoi cingx gapv daaih fungx faaux bun mienh muoz doic mbuo lomh nzoih caux jienv muangx oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz oc. Lai Fouv Dorc se yiem Taiv deic deic-bung, yiem Naamh Baengv laangz oc. Zorqv yie laengz zingh zuangx mienh muoz oc. Yie yiem naaiv Janx-Taiv deic, mungv Naan Mungv, Naamh Baengv laangz, nyei mbuox heuc Lai Fouv Ngorngv. Naaiv Ngorngv wuov haih gorngv joux waac hnangv, Janx waac naaiv se daaih, Janx gorngv naaiv se daaih guaih hnangv hnangv huaang mienh waac naaiv daaih ndorm-ndorm muonz-muonz gorngv, mv baac daaih haih gorngv zuotc mv duqv ndau wuov waac kuv muangx nyungc gorngv. Waac kuv muangx nyungc naaiv se daaih gorngv ga'aqc deix, zuotc ndau waac mv benx muangx nyungc wuov daaih gorngv nyungc hnangv haih gorngv. Ih hnoi naaiv ndau wuov gu'nguaaz-fun mingh เรียนพิเศษ mingh congx ziangx congx mingh lamh zuqc nyungc loh, gorngv gouv, gorngv gouv baaux nzung ba'longc. Ndau wuov ih gorngv diuh gouv naaiv loz-hnoi nor gorngv wuov jiex mbiungc suiv imx nor wuov, zinh ndaangc faix nyei gan nyei maa caa zaux nyei maa daaih gorngv gouv camv nyei bun muangx lorqc. Ih zanc naaiv daaih nzauh gau mungh mungh longx longx nyei jangx duqv da'baav. Nyei maa gorngv, loz-hnoi naaic, dauh ong naaic ninh heuc Wuonh Ciang Ga'lorngv, Faam-Gorx caux Faam-Dorc nyei die naaic, mbuo deix i muoz naaic, Wuonh Ciang Ga'lorngv nyei fu'jueiv. Wuonh Ciang Ga'lorngv naaic ninh zuqc zorqv ndau wuov juv daaih daix, daix, zorqv mba'ong daaih nyatv jienv, ipv mba'ong zomx, mingh nyeic nzauv mingh zorqv mba'ong ndoh jienv zorqv juv daix. Daix liuz wuov nzunc hnoi mba'ong aeqv, ninh mingh nyeic nzauv mingh ninh mbuox ziangx naaic Faam-Gorx caux Faam-Dorc i dauh en biauv, fu'jueiv en biauv naaic, hitv deix mba'ong ceuv wuom hopv naaic, mbuox ndamv huaav wuom la'hlopv wuov, huaav da'siaa wuom wuov bun ninh hopv liuz ninh saax uix nzengc, ninh haih faaux lungh aqv. Se hnangv nor gorngv naaic, mba'ong ceuv wuom hopv, jueiv ndamv naaic da'siaa wuom bun hopv naaic, mba'ong zoux hmz piuv biangh biangh deix. Fu'jueiv hiv haic nyei, kuh jatv haic, kuh mangc haic naaic mba'ong se hnangv naaic naaic, oix mangc kuh mangc, mangc kuh mangc naaic mienh zaeng wuov wuom daaih daaih nzengc wuov bun yie hopv. Fu'jueiv naaic mienh zaeng naaic wuom daaih daaih bun ninh hopv, hopv liuz wuov nzunc hnoi ninh piux biangh piux biangh daaih ninh saax uix nzengc aqv. Ninh za'naaic haih faaux lungh lorqc. Wuov nzunc hnoi ninh za'naaic niouv nyaah, niouv duqv norm nyaah nduov wuov daaih bun jienv deix fu'jueiv se mbuox deix i dauh fu'jueiv se, aav deix haiz norqc heuc zuangx korqv, zuangx korqv naaic mbuo dorh naaiv mingh zuangx aqv. Gorngv korqv cuotv, korqv cuotv naaic mbuo mingh mangc aqv. Norqc heuc hnangv haaix naaic mbuo hnangv haaix ei jienv. Heuc gorngv korqv hlo, korqv hlo naaic mingh mangc buatc hlo aqv. Gorngv heuc gaeqv korqv, gaeqv korqv naaic mingh mangc aqv. Gan gaeqv, gaeqv daaih naaic zuqc heuc koi dui aqv. Wuov nzunc hnoi heuc koi dui, koi dui naaic zuqc gengh koi aqv naaic. Heuc bieqc dui, deix i muoz fu'jueiv zuqc gengh bieqc, bieqc dui mingh. Wuov nzunc hnoi zuqc wuov mba'ong zuqc heuc nqingh nquaix zotv jienv ndiev, ninh mbuo nyei cin-sen gaengh ndiev, se lorh gaengh ndiev naaic, duih mbiungc loh, duih siec hnoi siec muonz mbiungc, duih gau naaic deix. Yiem ga'lungh ndiev mienh, nyungc mienh maanh nyungc daic nzengc aqv. Maiv deix i dauh fu'jueiv naaic mbiouh jienv faaux guaax. Naaic Wuonh Ciang Ga'lorngv naaic ninh daaih zorqv faanx mbienv daaih zueiz jienv, mbiouh jienv faaux taux guaax mingh, faanx guaeqv mingh dongc zuqc mba'ong nyei gaengh ba'lorngh ba'lorngh deix. Mba'ong naaic gaax, Ei, naaic haaix dauh daaih naaic zuqc nyungc laeh, ba'lorngh ba'lorngh naaic? Ninh dau mba'ong se, Orv, naaiv Wuonh Ciang Ga'lorngv daaih lorz mba'ong jorngv nyei. Mba'ong maiv doic daaih heuc nqaix koi ndiev cin-sen gaengh ndiev, wuom hapv njiec naaic. Wuonh Ciang Ga'lorngv yaac za'naaic ndortv ndortv njiec daaih guaax jienv ndau ndiangx-dueiv jaang aqv. Ninh ih zanc hmei lungh lamc naaic, ninh gorngv Wuonh Ciang Ga'lorngv nyei jaang. Haaix maanh deix i dauh fu'jueiv aqv, ndortv njiec daaih mbiaac jienv ninh mbuo nyei 12 zamh hlieqv biaav nor mingh loh, saa nzengc lungh ndiev, saa nzengc yaac maiv mienh. Mingh gau buangh zuqc nduqc norm doc hnangv. Doc mbuox ninh mbuo, Maiv mienh aqv lorqc. Se mbuo ganh i muoz longc jaax hnangv, longc jaax daaih mbuo ganh zeix mienh hnangv. Aeqv, haiz qiex jiez haic nyei, norm doc naaic gorngv yie mbuo hnangv nor, yie mbuo ndaic naaiv cien, yie mbuo hnangv nyaiv duqv longc laeh. Zuqc zorqv norm doc nzopv muonc mingh nzopv, zuqc ziex hlengx ziex hlengx nyei. Hnangv jiuv, mingh youh jienv mingh aqv. Youh jienv mingh gau aengx taux norm dorngx, aengx buatc doc nyei mba'nziu nditv nditv, nditv nditv nor aengx nangh nyei. Ninh ziouc i muoz ziouc zorqv norm douz gapv, gapv daaih zanc douz hlieqv, kuqv hlieqv hlengx hlengx naaic, i dauh fu'jueiv gapv daaih, gapv daaih naaic, douz mbuo ninh mbuo gorngv hnangv gorngv nyaiv haic naaic, heuc gaeqv houx hapv nqenx nyei bueix naaic. Ninh mbuo ziouc gengh gaeqv houx hapv nqenx bueix naaic. Ninh mbuo mv gaav bueix naaic, ninh ziouc buov douz. Heuc ninh muoz buov mv bung ziqc ndoqv, ninh gorx jiouv hnangv ngaanc bung ziqc ndoqv mingh buov. Buov jienv yietc dauh buov haic bung ndoqv hlen, maaih buov jienv douz nzengc naaic. Faaux guaax maaih za'gengh siou gitv nyei faaux guaax lungh nyei hnangv nor, ninh ziouc gaeqv houx hapv nqenx nyei bueix. Bueix liuz wuov nzunc hnoi ninh muoz maaih gu'nguaaz daaih, ninh yungz, ninh yaac deix yungz duqv nduqc norm sopc hnangv. Daaih naaic fin-jaa ga'sie naaic heuc mingh haaz, naaic mingh zeix mienh aqv, mingh dongh norm sopc naaic zeix cuotv mienh. Mbuox ziangx gorngv ga'sie heuc sopc orv aqv, haaz njiec ndiev mungv oc, fin-jaa gauh zoqc deix. Sopc nyim maiv haaz faaux jiex mbong benx mienh gauh camv deix naaic. Hnangv naaic gorngv ninh yaac mingh gau nzunc naaic ndorpc jauv yaac la'kuqv mingh. Nzunc naaic zorqv sopc nyim haaz faatv cuotv ndiev bung mingh benx janx gauh camv. Sopc orv aqv, benx mienh gauh zoqc nor. Mv baac mv hiuv duqv mv diuh gouv naaiv ninh mbuo gorngv ga'sie nduov, sopc orv naaic benx janx, sopc nyim naaic benx mienh, se nduov janx oix zuqc gunv mbuo, oix zuqc goux jienv mbuo, beu jienv mbuo nor. Se daaih guai lorh lorngh dorngh dorngc, se daaih guai gorngv duqv mbu'naaiv. Liuz dorng nyanc diuh gouv. Yie aengx gorngv diuh diuh naaiv nduov, zinh ndaangc wuov ga'sie nduov mienh naaic nongc baeqc gaaiv, dauh mienh heuc baeqc gaaiv naaic, maaih jienv domh mienh nyei nduqc dauh dorn-ndoqc hnangv. Naaic ninh ziouc longc auv nzuonx daaih, longc auv nzuonx daaih, ninh ziouc mingh kauv jien, kauv jien luv, kauv jien lauh gorx. Ninh auv naaic yiem biauv goux gau ninh domh mienh naaic daaih maiv nyungc maaic daaih, zeix mba'biei daaih, japv mba'biei la'haaix maaic daaih, biopv domh mienh hnangv. Naaic ziouc gorngv, mv baac maaih dauh jaa-hnoi siang nor korv-lienh daaih, daaih loz bun ga'naaiv ninh la'haaix loz tengx ninh nyei naaic, ninh ziouc caux dauh jaa-hnoi siang zuoqc nyei longx nyei naaic, nqa'haav ninh ziouc hienx nzengc dauh jaa-hnoi siang. Domh mienh daic nzengc mingh ninh ganh hnangv, ninh ziouc hienx nzengc dauh jaa-hnoi siang daaih. Baeqc gaaiv daaih yiem huaav mbeix buatc loh, mbeix buatc ga'sie mbuox ninh fin-saeng gorngv, A'hmuangx nyei mbeix norm mbeix se mbeix buatc dang nqoi biangh nor weih. Gorngv, Orv, baeqc gaaiv aac, porv mbeix fin-saeng mbuox se, Orv, baeqc gaaiv aac, se dang nqoi biangh naaic maaih auv biauv mingh nziaauc aqv, meih ganh nzuonx aqv. Ninh ziouc borm duov daaih nzuonx aqv. Borm duov zuqv jienv la'hoh huv, feqc feqc huv huv, nzuonx bueix jienv nyiec daaih nziaamv gorn. Ninh auv caux jaa-hnoi siang nyei biauv bueix biauv gen nyei huaav biauv nyanc hnaangx. Ninh mbuo mv hiuv duqv naaic baeqc gaaiv. Naaic wuov nzunc hnoi ninh nzuonx daaih gengh buatc maaih kuaam jing nyei, ninh ziouc nzuonx huaav mingh. Nzunc hnoi ninh ziouc mbenc jienv lorh maaz la'haaix, ninh mbuo ziouc fungx jienv ninh nzuonx, qom-qom nyei mbiaangx ndorm. Ninh mbuo gorngv, Orv, baeqc gaaiv nzuonx loh. Nzunc hnoi jaa-hnoi siang aqv, nzuenh lamh zotv nyei, maaih norm kapv norm se hlo nyei. Naaic ninh auv ziouc naaic koi norm kapv daaih zorqv jaa-hnoi siang dapv jienv naaic kapv lorqc naaic. Baeqc gaaiv nzuonx daaih gorngv ga'sie, Naaic yie mingh duqv lauh haic se daaih dauh dungz daaih se heuc mienh camv daaih caux nyanc donx hnaangx nyei. Naaic ninh auv gorngv, Daic se daic maah. Naaic zorqv wuom nyutv jienv, nyutv jienv wuom mbueix ziex buo baan aqv, mv baac daaih mv gaengh oix daic. Gorngv, Baeqc gaaiv aac, wuom mbueix aqv, daaih dungz. Duqv dangh mienh camv taux nzoih daaih, dangh mienh camv taux nzoih daaih, daaih dungz daaih, ninh mingh bouh norm faang daaih an jienv ndiev domh gaengh ndaangc daaih, domh hniev daic mv baac daaih heuc gaeng daaih mingh an jienv ndiev liuz aengx zorqv gu'nguaaic, gu'nguaaic nduov wuov mborng mborng kuotv tong mingh bouh dungz an jienv naaic hluqv hluqv gau, dungz guai gau zuqv guai nzengc aqv. Dauh janx yaac maiv gaengh daic, tiux ba'longc ba'longc deix. Ninh gorngv dungz mv gaengh daic, dungz mv gaengh daic, aengx jaa korqv jaa korqv jaa gau haaix dingh mingh. Nzunc hnoi zoux mbenc ziangx nzuonx daaih nyanc hnaangx, nyanc hnaangx naaic, baeqc gaaiv ga'sie heuc, Orv, heuc ninh auv, ninh mingh duqv lauh haic, heuc ninh auv gorngv fei ndaangc. Ninh auv gorngv heuc ninh nqox gorngv ndaangc. Tiuv mingh tuix mingh tuix daaih nyei, gorngv, Hnangv haaix nor naaic? Heuc ninh auv gorngv ndaangc. Ninh auv se daaih oix zuqc gorngv. Ninh auv gorngv, Su yie, su yie, baeqc gaaiv naaic, youv yinh zeiv, taanx tu youv yinh sueiv, gong sorv youv yinh mv koi naaic. Wuov baeqc gaaiv mingh lauh gorx naaic, biauv yaac maiv mienh, wuov mingh mv yiem biauv daaih se coux yaac maiv dauh bueix se, gong sorv yaac maiv dauh koi. Naaiv zinh ndaangc ninh mbuo nyungc gong sorv naaic se daaih benx yietc norm bienh, yietc norm kuing hnangv, nongc ndor sim guetv guetv, haih guetv dauh se daaih guetv duqv cuotv janx-nzung, haih guetv dauh guetv mv cuotv janx-nzung. Gong sorv maiv tov nyungc, maiv nyungc bungx daaih bungx naaic hnangv. Naaic baeqc gaaiv ziouc aengx gorngv ga'sie, Suiv aac, suiv aac, tanh puqv yie yinh sueiv, gong sorqv yie yinh koi, horc siangx waanv waanv laih. Ninh gorngv, coux maiv dauh bueix, gong sorqv maiv dauh koi mv baac se jiex horc siangx daaih hnoi-hnoi daaih nor. Nzunc hnoi ninh auv daaih mv baac daaih hiuv duqv, ba'gaaix hiuv loh. Nzunc hnoi ninh zuqc wuov zoux daaih nyanc hnaangx, ba'gaaix mingh bueix mingh. Ninh auv loz naaic mingh siouv norm faang, siouv gorngv ninh maaih dauh Janx-Kaeqv caux dauh nduov, ninh gorngv Janx-Mienh fai, mingh zoux zaqc, mingh cien, ov, ba'gaaix mingh lauh haic, ninh mbuo maaih nyaanh camv haic, mbuo mingh zorqv ninh mbuo nyaanh. Zuqc mingh loh, mingh taux wuov mingh cien cien, ba'gaaix auv cuotv buatc ninh mbuo daaih, ov, maiv doic, nzueic mingh bueix mi'aqv. Ninh mbuo buatc ba'gaaix auv mv yiem naaic, ninh mbuo zuqc mingh taux zorqv norm faang daaih se cunx daaih gaeng jienv daaih hniev yuqc hniev daaih, naaic gaeng jienv naaic nzueic naaic biaux daaih mingh gox go nyei, mingh gau, Janx-Daic nyei wuov za'benv cuotv daaih mbienv mbienv wuov. Janx-Kaeqv wuov dauh nqa'haav cuotv buatc naaic zorqv mienv, mbuox wuov dauh gorngv, Ov, yinh jorx, yinh jorx ov naaic. Wuov dauh yaac mv jangx muangx longx daaih, ga'laaic duqv gorngv heuc bun nqoi nyaanh, gorngv, Maaih maan sorc maah, maaih maan sorc maah. Nzunc hnoi nqa'haav dauh dienv duqv bung ba'longc daaih dangh daaih. Nzunc ndaangc dauh daaih king daaih caux ngatv jienv dauh lorqc daaih yietc ndui nyei wuov. Dengv naaiv nor daaih tengx wuov ba'gaaix nyei auv gaeng mingh guangc nyei. Mv diuh daaih mbuoqc naaiv hnangv aengx dorng nyei. Yietc diuh daaih zuotc mv duqv ndaauv, daaih zuotc duqv nda'naaic hnangv, daaih haaix dauh mienh gorngv duqv mbu'ziex daaih jangx duqv mbu'ziex hnangv. Yaac daaih zinh ndaangc yaac daaih wuov fai nyei ziangh hoc jangv gengh haih caa zaux hnangv, dauh mienh gorngv gouv bun muangx daaih guaix zuotc daaih hnangv. Mbuo gox daaih mv doqc yaac daaih lamh zuotc haaix. Aengx maaih diuh nor, ninh mbuo gorngv se i muoz mienh aeqv, ninh nyei dorc mv ndaaih haaix nzueic, yaac mv maaih maa ninh mbuo. Ninh nziex nzueic nyei yaac guai nyei naaic, ninh dorc mv ndaaih haaix nzueic yaac maiv mienh longc. Ninh nziex nzueic guai naaic mingh longc, mingh longc zuqc nduov wuov Janx-La'benv ndau, Janx-Kaeqv maaih gau daic, maaih jienv nouh gauv la'haaix ndutc ndutc nyei, maaih jienv lorh maaz la'haaix camv nyei. Nzunc hnoi dorh yungz duqv gu'nguaaz daaih, nyei biauv dorh jienv gu'nguaaz hnangv ninh dorc aqv. Mangc mangc gau buatc korv-fiqv ninh nziex nyei jaa-dingh jaa-ndiev daaih, zuqc mbuox jienv ninh nziex nyiex jienv gu'nguaaz mingh jiex biauv-menc mbiauz buonv njang wuov, heuc ninh nziex faaux guaax mingh gaeqv biangh bun gu'nguaaz. Ninh nziex faaux guaax mingh, ninh nietv guaax nyiemv, se guaax longc ninh nziex nyei lui-houx, longc la'sin nqorngv-beu houx lui la'haaix. Nietv guaax nyiemv naaic, ninh luov ninh nziex jaiv nzengc bung njiec daaih wuov nzunc hnoi ninh aqv, heuc ninh mv dungx goix orv. Ninh mv muangx, porngv porngv nyei goix lomh daaih njiec naaic mbiauz buonv njang. Nzunc hnoi mbiauz buonv nyanc gau ninh nziex daaih naaic, zengc nduqc pou hlan naaiv benx duqv nduqc norm norqc nqo hnangv. Ninh nzuonx daaih dorh gu'nguaaz zorqv ninh nziex lui-houx zorng jienv nzuonx daaih, dorh gu'nguaaz yaac dorh maiv guai, yaac lueic maiv gan gu'nguaaz nzaaux hmien. Ninh nqox mangc mangc gau aqv naaic, gengh buatc mv zeiz ninh auv naaic. Mv baac daaih hiuv, daaih hiuv duqv mv zeiz ninh auv naaic. Se gorngv ninh nouh mbuo mingh bungx maaz, mingh hmuangv nyei naaic, ninh naaic hemx ninh nouh mbuo, hnangv mbuo mingh bungx maaz yaac mingh ndongc naaic hmuangv. Ov, la'baav aah, se maaih norm norqc heuc bun muangx gorngv daic aqv, muangx zuqc haih nzuonx naaiv. Ga'nyuv naaic norqc hnangv nor heuc laeh. Gorngv, ov, norqc gorngv duqv dux duqv dux se, Zingv nouh aac, la'baav zaic jaa ba'zaic aqv nor. Nor gorngv, ninh gorngv, ov, hnangv naaic naaic nziex gengh ninh auv mv bei, ninh zuqc zorqv nzuqc ndaauv nzioux daaih cipv jienv caux jienv ninh nouh mingh taux, zorqv nzuqc ndaauv zaeng jienv naaic, mbienv nzuqc hmien zaeng jienv, heuc gorngv se, gorngv zeiz ninh auv naaic, heuc daaih nzomc jienv ninh nzuqc naaic nzuqc, gorngv mv zeiz naaic, nzuqc taux mingh heuc liuz, norm norqc nzuqc aengx yiem ndortv aengx heuc aqv, duqv dux duqv dux dux, la'baav aah, hungh huaa zaic jaa kuh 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 nor. Nor gorngv, ov, naaic ninh gengh buatc ninh nqox ninh naaic gaax ninh nyei fu'jueiv nyiemv fai mv nyiemv. Ninh ziouc hnangv naaic gorngv zeiz ninh auv naaic, heuc ninh auv ngongh daaih naaic, ninh auv za'gengh daaih taux nzomc jienv ninh nzuqc hmien, gan jienv naaic nzuqc hmien duqv deix duqv deix daaih taux bieqc ninh la'meih kuv mingh lorh. Wuov nzunc hnoi ninh nzuonx daaih, dorh jienv nzuonx daaih, yiem ndor bungx jienv ndor daaih mv mingh haaix, lungh hnoi daaih dorh jienv gu'nguaaz ndor, ninh dorc lueic mv gaengh guaax nzaaux hmien, guaax cuotv zingh nqaeqv daaih ninh daaih Gorngv nyorqv nyorqv naaic guaax nyei zingh gaeqv, se gorngv ninh dorc hiuv duqv ninh nziex dongh naaic, ninh nziex ninh dorc se, ninh se haiz norm norqc naaic doqc haic, mborqv daic mingh zotv domh nzox kuotv mingh, zotv norm norqc mborqv daic zotv domh nzox kuotv mingh wuov nzunc hnoi, benx duqv norm douz-taanx naaic nzueic nyei, nzanc siqv nyei, hongx ndeic hongx ndeic nor. Maaih dorngx gox nor, jomc nyei, maiv nduov, maiv dorn-jueiv maiv hnyouv. Ninh nyei ndau saav don norm nzaaux sin zoh nor, don jiuv saav maaih jienv wuom. Ninh zuqc maiv douz, ninh zuqc daaih gan la'baanv mbuo lorz douz. Liuz ga'sie heuc ninh longc aqv. Ninh cenv ga'huaav domh nzox kuotv wuov, ninh zuqc ban ban gau, buatc norm douz-taanx nzanc siqv nyei nzueic ga'daic, ninh zuqc cenv jienv nzuonx, cenv jienv nzuonx. Da'naaiv gaengh hlen zoh naaic, ndorpc jauv naaic, cingx daaih dangh liuz duqv dauh sieqv daaih nzueic gorx daic nyei. Ninh daaih ga'sie, o, a'hneiv gau, daaih nzuonx dapv jienv kapv mv bun haaix dauh buatc lo, siou jienv dorh longx ga'daic naaic. Za'gengh la'baanv aengx hiuv, la'baanv kuv mingh caux dangh gu nziaauc, kuv mingh buangc jienv norm kapv hnangv. Ninh auv zuqc baeng sim baqv, lungh hnoi mingh buangc buangc naaic, ninh auv baeng sim baqv ninh nqox. Ninh gorngv mbuox dangh gu, naaiv mbuo koi daaih mangc gaax orqc, nziouv muonc dan yie. Dangh gu gorngv, Aav, yiem go daaih maah, maaih hnyouv nziouv muonc laeh. Ninh gorngv, Mv gengh. Za'gengh ninh auv ziouc gong naaic kapv tong daaih bungx mbu'ndoqv cuotv. Ninh ziouc gorngv, Naaic ninh gengh zieqv duqv ninh auv nyei mbu'ndoqv, gengh zeiz ninh auv heuc dangh gu bun ninh koi. Koi daaih ninh dorh jienv dangh gu mingh uix, laengz dorh jienv dangh gu mingh aqv. Naaiv hnangv nor gorngv, ninh ziouc bung, dangh gu yaac mv njormh koi, ninh ziouc bung ngorngh daaih borngz jaa daaih caeqv dangh gu nyei biauv, nduov dangh gu daaih hluonh norm kapv nyiex jienv daaih ga'sie lungh la'lauz nyei, nzueic lamh zotv nyei. Hnangv haaix zoux zoux nzengc, za'gengh ninh gengh tov dangh gu, heuc dangh gu oix zuqc koi, koi daaih bun ninh longc, bun ninh dorh ninh auv nzuonx mingh dorh gu'nguaaz. Ninh dorh jienv dangh gu mingh dorh, caux dangh gu ziouc naaic, hnangv naaic laengz duqv hnangv naaic nor se daaih koi daaih, o, ninh auv ga'sie nzueic gorx daic, yietc mbiauz tin mbiauz deix. Nzengc naaic, a'hneiv gau dorh jienv dangh gu nzuonx mingh dorh naaic, ninh dorc aqv. Nzunc hnoi ninh dorc naaic gaax, O, nziex, nziex, mingh ga'naaiv hnangv nor ndongc naaic nyei nzueic. Ninh nziex gorngv mbuox, Oix nzueic aqv, meih hnyutv buov paanv wuom-mbueix daaih maah. Ninh ziouc gorngv hnyutv buov paanv wuom-mbueix daaih bun ninh dorc aqv. Heuc ninh dorc bueix jienv ndiev zoh, ninh ndamv pietv ndamv pietv buonc zingh mbiaan mbiaan nyei. Ziouc hluo nduov wuov duqv siaa zei ziex dongc ziex dongc duqv aav hnyouv ga'naaiv faetv dangh faaux ndiev. Se bung dueiv meih benx nduqc norm norqc meih biv biv nyei ndae jienv mingh hnangv. Liuz ziouc naaic aengx zorqv ninh nyei sin naaic nzamv zuqc i nqanx daaih, duqv mingh biopv jienv ndau gaengh ka'ndau naaic, ninh nyei wuov, ninh nyei m'nqorngv nqanx naaic cuotv duqv bom haux baav ngaaz bun mienh buov hnaangx. Ninh nyei gu'kuotv naaic cuotv duqv diuh ndiangx naaic fai mv diuh mbuo daaih haiz ninh mbuo gorngv mbuoqc naaiv hnangv, daaih dorng yaac mbuoqc naaiv hnangv, yietc zungv gorngv deix gouv longx dorngc hnangv yie naaiv mingh wuov. Liuz yie baaux deix dienv nzung nziaauc, guaix baaux wuov ba'ndin mienh nyei nzung. Jangx zuqc zinh ndaangc nzauh kouv, nzauh gau bueix muonc maaih njormh. Ih zanc bueix taux lungh aan, jiez sin mbenc nyanc mbenc hopv. Maiv maaih haaix dauh longx ong, fu'jueiv dauh dauh zoux jienv. Ninh mbuo ganh yiem norm jangx-waanv, zoux gong baac zaux maiv hlo. Bueix njormh yaac gengh maiv yuoqv, hnyouv sie yaac maiv nzauh heix. Jiez sin yaac maiv zuqc yangh jauv, duih mbiungc yaac maiv liemh ninh mbuo. Cuotv nyunc yaac maiv zuqc nyutc puix, zueiz jienv wuov janx nyei biauv laangh. Zoux gong yaac maiv zuqc njiec buonc, zornc jiem yaac gengh yaac duqv, zornc nyaanh yaac gengh yaac ziouc. Fu'jueiv dauh dauh ziangh horngh, domh mienh pa'li pa'laaix. Mengh dauh gengh mingh duqv go, mingh taux waac lungh gorn. Ga'bienh porv gengh daaih taux njongh gorn. Njongh gorn maiv maaih saa biouv, ninh gan huin nqaang biux faaux la'bieiv zorng. Gengh heuc ngorngv ngorngv ngang ngang, buang zorng aengx buang laangz nzengc oc. Gengh haeqv yie gengh mba'nziu pien mingh, in zanc auv duqv daaih dien. Weic zuqc yie ganh zoux ziouv, maiv dungx kuatv zuqc ndoh ndungh ndiouc ndiouc. Mienh gorngv yie yaac maiv nyei, mienh nzorng yie maiv nzauh hei. Yie maaih janx-morc hnamv nyei, hnoi-hnoi heuc mingh nanv buoz. Nanv buoz aengx bun ndiev gaam, ndiev gaam nyanc liuz gengh kuh. Nyanc liuz dorh benx nzung daaih baaux, baaux duqv pengx daaih lorqc. Muoz-doic haiz liuz maiv dungx lorqc ngorc. Yie tov mbuo zuangx mienh dauh dauh njiec njungh njiec njiec, janx liuz yietc zungv njien-youh njien-hei. Hnoi-hnoi maaih fingx daaih ziouv, hnoi-hnoi maaih soqv daaih nzie. Guaih loic mv faam buonc cietv mienh, muoz-doic muangx haiz se nduov, mv dungx gorngv cunv oc.